Wie ist Robert? Sorry, Mrs. Robert. Oh, dear, dear. Oh, cerwch allan i chwarae. Gliriau ar y cholach chi. O, cerwch! Dwi am orffen ym mhwdyn. Deud o niwch, Roger, i bawb gyda glwa ti, be yw ti? Perwtan! Yn niwch! Perwtan! Perwtan! Eirlis. Wel, wel. Ddim hogan bach mor dda. Dach chi'n gwybod beth i'n rheol i ynglyn â gwneud llanast? Dwi'n mwyn o dda. O'n i'n mynd trio. Dwi ddim eisiau clywed! Plygwch i lawr! Y ddau na! Pwy dach chi'n feddwl ydach chi? Rhag ych cwilydd chi! Peidiwch chi a symud! Dwi ata chi ar ôl mi orffan efo Roger! Esgusadwch fi. Saf i fyny. Gei di fynd, Roger. Gei di glirio'r llanast. Rwan, ar dy linia. Mrs. Roberts. Ac os ysna'r tropin llia ar ôl. Eirlis, ti'n iawn? Eirlis? Missy? Cerwch o yma, cerwch o yma! Be sy'n digwydd, Eirlis? Dere ma nawr. Mae rhaid i ti weid. Gansen! Am ddim byd! O blaen yr ysgol! Nid yma i! Na, dydy! Peidiwch! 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 Na, peidiwch! Dydy, ddydych chi'n mynd! Wedi bod yn ffit i fod yn agos ar blant!